Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera untuk semua para pelajar. Jadi hari ini kita akan masuk pada tajuk hyperbolas which is the last conic dalam tajuk analytic geometry. Okay, so apakah maksud hyperbola ini? Macam mana terhasilnya satu hyperbola? So a hyperbola is the set of points in a plane such that the absolute value of the difference of its distances from two fixed points is a constant. Okay, the two fixed points are called the foci. Okay, baiklah cikgu akan jelaskan apa sebenarnya maksud di sebalik takrifan ini. Okey, jadi dia kata dia adalah satu set of point, the moving point dengan syarat. Okey, syarat dia apa? Syaratnya ialah absolute of the difference of its distances from two fixed point. Okey, kalau katakanlah saya ada two fixed points dekat sini. Okey, yang ini adalah titik F1. Okey. Dan dekat sini adalah F2. So this is my foci, titik fokus. Okey, jadi sekarang moving point saya dia akan berada di atas lintasan inilah. Basically this is the hyperbola. Okey, dia macam bentuk dua parabola yang bergabung sekali. Okey, jadi katakanlah ada satu titik yang bergerak, titik PXY dekat sini. Okay, so this is the moving point that lies on the hyperbola. Okay, jadi maksudnya jarak di antara titik ini dengan F1 ini adalah D1. Okay, kemudian jarak antara titik ini pula dengan F2 ada satu titik tetap lagi. Okay, yang ini adalah D2. Okay, jadi maksudnya sekarang maksud di sini adalah perbezaan jarak di antara D1 dan juga D2 ini dia akan menghasilkan satu nilai yang tetap. Okay, satu constant untuk sebarang titik yang berada di atas lintasan ini. Okay, katalah sekarang ni titik saya sekarang berada di sini. So PXY. Okay, PXY. Okay, jadi sekarang yang manakah nilai D1? D1 sekarang ialah yang di sinilah. Okay, sebab D1 tu adalah jarak antara titik the moving point and F1, while my D2 is the distance between the moving point and F2. Okay, so this is my D2. Right? Jadi dalam kes ini kita akan buat beginilah untuk menunjukkan difference between the distance between the two fixed point itu. So kita katakan D1 tolak D2. Maksudnya kalau dalam kes yang dekat sini D1-nya yang di sini lebih besar kan daripada D2, so dia akan menghasilkan nilai yang positif. Tapi sebaliknya kalau untuk contoh yang di sini D1-nya lebih kecil daripada D2 di sini. Okay, so of course dia akan menghasilkan nilai yang negatif. So untuk mengelakkan nilai yang negatif itu kita akan buat satu modulus sign. Jadi modulus sign ini dia nak menunjukkan perbezaan jarak di antara D1 dan D2. Jadi nilai itu akan sentiasa positif. Jadi nilai ini akan sentiasa tetap. Okay, katalah sama dengan 2A. Ataupun sebagai contohnya katalah D1 tolak D2 untuk mana-mana titik yang bergerak di sepanjang lintasan hyperbola ini, dia akan menghasilkan satu nilai yang tetap. Sebagai contoh katalah 8 unit. So dekat mana-mana pun kita ambil D1 tolak D2, selepas kita positifkan dia, nilai dia akan jadi 8 unit. Okay. Jadi kalau syarat itu dipatuhi, maka kita akan mendapat satu lintasan ataupun locus yang dipanggil sebagai hyperbola. Okey. Kita lihat lagi apa lagi cerita tentang hyperbola. The straight line passing through F1 and F2. Okay, so this is the straight line passing through F1 and F2 is called the major axis. Okay, so yang ini yang dipanggil sebagai major axis. Okay, so major axisnya berada di sini. Alright.
And then the center of the hyperbola is the midpoint of the line segment F1, F2. So this one will be the center of my hyperbola. Okay, dekat mana center of hyperbola? Dekat sini lah, cikgu buat tanda pangkah ini will be the center sebab dia adalah satu midpoint kepada garisan F1, F2. Okay, so ini adalah center of the hyperbola. Okay, jadi centernya berada di luar lengkungan ini, okay, yang membahagi dua sama lah, jarak di antara F1 dan F2. Maksudnya kalau kat sini nilainya A, okay, di sini juga nilainya adalah sebanyak A. Alright, okay. Kemudian kita tengok lagi the line passing through the center of the hyperbola. Okay, ada satu line akan passing through, satu line yang passing through the center of the hyperbola. And perpendicular to the major axis, dan dia juga adalah perpendicular to this major axis. Okay, it's called the conjugate axis. So dekat sini kita akan ada satu yang dipanggil sebagai conjugate axis. Jadi yang ini adalah conjugate axis, yang ini adalah major axis. Okay, assume that the foci F1 negatif C kosong. Okay, katalah yang ini sebagai negatif C kosong. Okay, foci biasanya kita denoted by C lah. So yang dekat sini of course dia adalah negatif C kosong, titik di sini. Manakala titik di sini pula dia adalah C kosong. Okay, so dalam kes ini center dia adalah kosong kosong. Center will be the origin. Okay. Okay. Assume that the foci is that one and that the value of the constant is 2a. So nilai perbezaan jarak ini sentiasa sama dengan 2a. Okay. If xy is any point on the hyperbola, then using the definition of the hyperbola, okay, daripada definisi ini tadi, daripada syarat ini tadi, kita cuba kembangkan, masukkan nilai-nilai. Okay. Kamu boleh rujuk all the steps given in the module. Okay, ada panjang jugalah jalannya itu sampai akhir sekali kita dapat menunjukkan bahawa finally kita akan dapat selepas kita gunakan takrifan ini, akhirnya yang kita dapat adalah X kuasa 2 per A kuasa 2, kemudian tolak dengan Y kuasa 2 per B kuasa 2. So yang ini samalah dengan 1. Okay, so this is the standard form of equation of a hyperbola. Okay, jadi kalau kamu lihat dekat sini, dia ada perbezaan sedikit yang kita belajar sebelum ini dalam elips. Dia hampir sama seperti bentuk elips, tapi bezanya kalau elips kita ada dekat sini tambah. Okay, tapi untuk hyperbola dia mesti ada tanda tolak. So maknanya kalau ada tanda tolak, so itu menunjukkan dia adalah hyperbola lah. Sama ada x squared akan tolak dengan y squared, so ini akan menghasilkan satu horizontal hyperbola, ataupun terbalik, y squared per a squared tolak dengan x squared per b squared sama dengan 1, so itu akan menghasilkan satu vertical hyperbola. Okay, jadi ada dua bentuk lah. Okay, yang another one is this one lah. Okay, y kuasa 2 per A kuasa 2, kemudian tolak dengan X kuasa 2 per B kuasa 2 sama dengan 1. So ini adalah horizontal hyperbola, manakala yang ini adalah hyperbola yang menegak, ataupun vertical hyperbola. Jadi yang dekat bawah sama ada dia horizontal ataupun vertical hyperbola, dia bergantung kepada apa yang di depan ini. Kalau x squared yang tolak dengan y squared, maka dia akan jadi satu horizontal hyperbola. Kalau yang kat depan ni ialah y squared, kemudian kita tolak dengan x squared, so dia akan jadi satu vertical hyperbola. Nilai A pula adalah constant yang terletak di bawah variable yang pertama ni, the first variable. Kalau katakan y squared yang tolak, so A itu akan berada di bawah y. Kalau kata x squared yang tolak, maka A akan berada di bawah x squared. So itu sahaja cara untuk kita menentukan sama ada dia vertical ataupun horizontal hyperbola. Kan dia berbeza dengan ellipse. Last time yang kita belajar tentang ellipse. Kalau ellipse dia bergantung kepada
nilai A squared atau B squared yang lebih besar, yang mana terletak di bawah X squared ataupun Y squared. Kalau katakan nilai yang lebih besar terletak bawah X squared, maka dia akan menghasilkan satu horizontal ellipse. Kalau nilai yang lebih besar pula terletak di bawah Y squared, maka dia akan menghasilkan satu vertical ellipse last time. Sebab dia kat sini ada tanda tambah. Tapi kalau dalam hyperbola ni dia berbeza. Dia tengok siapa yang tolak siapalah. Okey. Jadi sekarang ini yang kita bincangkan ini adalah hyperbola dengan center origin ataupun kosong-kosong. Jadi kamu boleh refer kepada jadual yang cikgu bagi dalam modul itu. Jadual dalam modul. Jadi lebih kurang macam ni lah. Kalau kita ada persamaan hyperbolanya, yang ini sama dengan 1. Cerita dekat sini dia adalah satu horizontal lah. Horizontal hyperbola. Horizontal hyperbola. Kemudian dia punya center ni adalah kosong-kosong. Centernya adalah kosong-kosong. And then dia punya vertices, yang mana yang dipanggil sebagai vertices. Vertices adalah nilai-nilai di sinilah. Titik di sini dan titik di hujung sinilah. So that one will be the vertices. So vertices is given by plus minus A kosong. So nilai A itu kita akan dapat daripada nilai constant yang duduk di bawah X squared itu. So kat sini dia A squared. So nanti kita carilah A adalah plus minus set inilah A squared itu. So ini adalah vertices. Kemudian dia punya foci. Foci adalah juga plus minus C kosong. Plus minus C kosong. Macam mana kita nak dapatkan nilai C? Kita boleh dapat nilai C daripada persamaan inilah. Dia ada beza sikit. Last time kalau dalam ellipse kita gunakan C squared adalah nilai yang constant yang lebih besar kuasa 2 tolak nilai constant yang lebih kecil tu kuasa 2 kan. Tapi kalau untuk hyperbola kita akan ada C squared sama dengan A squared tambah B squared. So always remember this one. So daripada sini nanti kita akan dapatlah C itu adalah plus minus certain, dan kita boleh masukkan nilainya di sini. So you have to identify your A, your B, and finally your C. So daripada situ kita dapat vertices and foci. Kemudian dia akan ada two asymptotes. Dia akan ada asymptotes line. Asymptotesnya adalah Y sama dengan plus minus B over A X. Kalau yang jenis macam ini, dia akan ada asymptot. Asymptot itu berada di mana? Katalah cikgu lukiskan semula gambar hyperbolanya. So center akan berada di sini. Center kosong-kosong. Kemudian kita akan ada bentuk hyperbolanya adalah horizontal hyperbola. Jadi maksudnya kita punya vertices ialah yang di sini. Vertices ini adalah negatif A kosong. Manakala di sini adalah A kosong. Sebab dia terletak di atas faksi X. Kemudian dia punya foci akan berada di sinilah, iaitu C kosong. Dan kemudian dekat sini iaitu negatif C kosong, dengan jarak yang sama semula. Di sini jarak sama, di sini juga jarak yang sama. Kemudian untuk dua asymptotes itu, asymptotes line ini adalah garis yang membatasi. So asymptote line ini akan berada somewhere here lah. Dia akan ada dua asymptote line. Satu lagi akan berada di sini. Jadi dua asymptote line ini akan bersilang pada center. Jadi yang di sini garisan ini yang berkecerunan positif ini adalah Y sama dengan B over A X. Manakala yang berkecerunan negatif ini adalah Y sama dengan negatif B over A X. Negatif, ada tanda negatif kat situlah. So these two are the asymptotes line.
Okay, maksud asymptote line itu nanti ialah kita dapati bahawa kita punya hyperbola ini nanti dia punya lengkung itu akan always tends towards the asymptote line. Dia akan sentiasa menghampiri garisan asymptote, tapi dia tidak boleh melintas ataupun memintas ataupun memotong garisan itulah. Jadi kalau dari segi lukisannya kita akan buat dia akan sentiasa menghampiri garis asymptote. Dekat sini pun sama jugalah, dia akan menghampiri the asymptote line. Daripada sini menghampiri sahaja asymptote line. Sama juga di sini dia akan menghampiri that asymptote line. Jadi these two asymptote lines dia macam ada satu sempadan lah kepada kita punya hyperbola lah, supaya dia akan sentiasa duduk within the asymptote lines. Jadi itulah perkara-perkara yang penting dalam hyperbola. So this is the horizontal hyperbola. This is the center of the hyperbola, while these are the vertices of hyperbola given by plus minus A kosong, and these two are the foci which is given by plus minus C kosong, and the two asymptotes iaitu yang inilah. Y sama dengan plus minus B over A X. Jadi maksudnya itu untuk case yang horizontal asymptote. Kita akan ada satu lagi jenis iaitu vertical, saya cakap asymptote lah hyperbola sebenarnya. So kita akan ada satu lagi iaitu vertical hyperbola. So macam mana yang dikategorikan sebagai vertical hyperbola itu adalah jenis yang begini pula lah so kalau saya buat pula persamaan, saya ada persamaan satu lagi macam ni lah. Sini masih lagi tolak X kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan 1. Perhatikan A nya akan sentiasa duduk di depan lah, di bawah sama ada X squared atau Y squared. Kalau Y squared itu di depan, maka ini akan menghasilkan satu vertical hyperbola. So this is the vertical hyperbola. Sekarang center, center dia juga sama jugalah. Ini adalah kosong-kosong sebab kat sini X squared dengan Y squared sahaja. Nanti ada juga center yang selain daripada kosong-kosong. Nanti kita tengok kemudian lah. Kemudian kita akan ada vertices. So verticesnya akan berada pada kosong plus minus A. So kat sini dia akan jadi kosong plus minus A, yang mana A itu kita dapat daripada bawah Y squared ini. Kemudian kita akan ada what else? The foci. The foci also is kosong plus minus C. Dan yang mana macam mana kita nak dapat C? Sama je formula dia, hubungannya adalah C sama dengan C squared sama dengan A squared plus B squared. So daripada situ kita dapatlah mencari nilai C that plus minus. Jadi untuk dia punya asymptotes pula, the equation of the asymptotes, dia juga ada asymptotes juga. Macam biasa, asymptotesnya adalah Y sama dengan plus minus A over B X. Pusing terbalik daripada yang tadi. Kalau yang tadi adalah plus minus B over A kan? So dia pusing terbalik. Alright. So macam mana parabola ini pula? So parabola ini kita akan ada basically bentuknya beginilah. Kita akan ada garisan macam ni. Jadi dia akan ada bentuk yang beginilah. Tersebut parabola je kan? Hyperbola. Hyperbola. Jadi ini adalah hyperbola. Anggaplah ini samalah lukisan cikgu tak berapa tepat. So yang sini adalah dia punya center, kosong-kosong. Kosong-kosong. Manakala yang kat sini adalah the vertices, given by dalam kes ini dia adalah kosong negatif A. So yang sebelah sini pula adalah kosong A lah. Kemudian dia punya foci akan berada di sebelah dalam lengkung ini. So yang ini adalah kosong C. Manakala yang kat sini adalah kosong negatif C. Kosong negatif C. Alright. So kita dah tandakan semua. So nanti asymptote line ini dia merupakan satu titik persilangan lah, yang bersilang pada kita punya center ni tadi. Dia akan ada di sinilah. So these are the two asymptotes line
Okey, yang berkecerunan positif ini adalah Y sama dengan A per BX. Okay. A dengan B ni kita dapat daripada sinilah. Nilai ni di sini dan di sini. Okey. Kemudian yang kat sini adalah Y sama dengan negatif A per BX. Okay. Yang berkecerunan negatif ini. Dan these two asymptote lines, dia akan intersect at the center of the hyperbola. Okay, so seperti biasa garisan ini juga akan sentiasa menghampiri the asymptote line. Okay, garisan di sini juga akan sentiasa menghampiri the asymptote line. Okay, jadi hati-hatilah masa kamu melukis hyperbola. Okay, sebab ada pelajar kadang-kadang dia lukis hyperbola macam ni. Macam melengkung ke bawah, melengkung macam ni kan, ataupun melengkung macam ni, ataupun melengkung begini. So sebenarnya tak betul lah tu. Yang sebenarnya dia akan sentiasa menghampiri the asymptote line. So dia sentiasa mencapah macam ni lah. Okay, yang kat sini pun dia akan something like this lah, sentiasa mencapah macam tu lah. Okay, menghampiri the asymptote line. So here also menghampiri the asymptote line. So this is the vertical hyperbola. Okay, jadi sama ada dia horizontal atau vertical bergantung pada apakah yang berada di depan. Okay, kalau yang kat depan tanda tolak ini adalah y squared, maka ia adalah satu vertical hyperbola. Kalau yang kat depan ini adalah x squared seperti ini, macam ni, so dia akan menghasilkan satu horizontal hyperbola. Okay. Kemudian kalau katakan nanti kita cuba completing the square dan kita kita cuba samakan pembawah and so on, cross multiply dan sebagainya. Okay, kita akan dapat general form untuk equation of hyperbola sebagai yang ini. Dia ada general form juga, yang these two are the standard forms. Okay, so kalau general form dia akan jadi macam ni lah. AX squared tolak dengan BY squared, tambah dengan CX tambah DY, tambah E sama dengan kosong. So ini adalah dia punya general form. Jadi kalau kita perhatikan kalau kita samakan pembawah, cross multiply and so on, so kita akan dapat dia akan ada x squared, kemudian ada tolak dengan y squared. Kemudian perkali untuk x squared dan y squared juga tak sama. Dia lebih kurang macam ellipse. Kalau yang perkali x squared y squared tu sama, dia adalah circle. Tapi circle dengan ellipse kedua-duanya adalah tambah. Tapi hyperbola kita ada tolak di sini. So yang ini kalau x squared ax squared tolak by squared, kemudian ada x, ada y. So yang ini adalah horizontal hyperbola. Kalau ada satu jenis lagi, yang ini juga adalah hyperbola. Bx squared. Kemudian tambah dengan cx, tambah dengan dy, tambah dengan e sama dengan kosong. Juga ada tanda tolak, dua-duanya ada tanda tolak. Yang ini kat depan x squared, yang ini kat depan y squared. So this is the horizontal hyperbola, while this is the vertical hyperbola. So daripada these two is the general form lah. General form of a hyperbola. So kalau daripada sini kita nak tukar balik kepada standard form ni tadi, so this is the standard form, kita akan gunakan proses completing the square. Lebih kurang sama macam yang kita belajar dalam ellipse hari itulah. Jadi kita complete the square, kita dapat standard form. Kita equating the denominator, cross multiply and so on, kita dapat dalam bentuk general form. Always remember the general form sebelah kanan must be equal 0. So I think that one will be the introduction dan penjelasan lah tentang hyperbola. So dalam case ini all the hyperbolas with center kosong-kosong. Nanti kita sambung lagi.